Lelo Panyaso Voice Box a Jonathan Phiri akufuna kulankhula ndi Amalawi makamaka achinyamata kuti tisalole kugulitsa voti yathu mochipa. Kupanga choncho kuzakhalanso kubwereza mistake imene tidapanga mu 2020 povotera achakwera amene padakali pano sanapange china chilichonse chotukula dziko lino la Malawi. Ndinekhale modzi pano Panyaso Voice Box kuti timve kuti Comrade Jonathan Phiri akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza mwachizolowezi tikupemphani kuti mukhale pompo ndi kuyika maganizo anu in the comment section below pompano Panyaso Voice Box. Mwaswera bwanji Amalawi zigawo zonse za dziko lino la Malawi. Mwaswera bwanji kumene muli masana a tsiku la lero pa 13 March 2025 pamene nthawi yanga ikuti 20 minutes past 11 chigawo chimene chicha kumasana. Tikuti mwaswera bwanji konse kumene muli. Ya masana a tsiku la lero muli ndine Comrade Jonathan Phiri. Tikuti mwaswera bwanji abale ndi alongo amene muli kunja kwa dziko lino la Malawi, amene muli Amalawi amene mmatsatira bwino zochitika mdziko lanu lino lokondedwa la Malawi. Masana a tsiku la lero ndikungofuna kuti achinyamata anzanga titsegulane maso, tuunikirane, so tisatimatengeke ndi zinthu zochepa zimene anthu angathe kutikopa nazo nthawi yochepa. Chikhalireni anthu walibe chikhalidwe chimenecho. So masana a tsiku la lero ndimangofuna kuti tiyeni Amalawi tichenjezane kunena kuti ife achinyamata komanso amayi ndi abambo tiyeni tisakhale na anthu opusa. Tiyeni tikhaleni anthu ochenjera. Tiyeni tisalole kuti voti yathu tidzayirire kuti tinavotera molakwika ngati mmene tinapangira mu 2020 muja pamene anabwera omwewa atonso alliance amene mtsogoleri wake ndi yemwe Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi chipani cha Congress amene anatinamiza zinthu zambiri koma mpaka nakufikizana mpaka na pano palibe even ngakhale moyo wa Malawi wa munthu wina aliyense amene akusangalala padakali pano. Tiyeni tipiteni kwa anthu ochita mabizinesi ang'onoang'ono ndi awo amene akudandaula akuvutika mdziko muno. Tiyeni tipiteni kwa anthu ochita bizinesi zikuluzikulu akuvutikanso osati masewera dziko lino chifukwa cha ndalama yathu kusakhazikika kwa ndalama komanso anthu mangokweza mitengo aliyense kumangochita mitengo mmene akufunira mopanda control monga zimakhalira ngati pakhomo popanda bambo mangochita zinthu moti aliyense mmene akufunira mochita panda control ina iliyonse kwacha yathu kumangogwatse kumtsiku. Ndiye tikunena kuti Amalawi tiyeni tisapusitsike ndi anthu awa chifukwa akudziwa kuti kwatsala miyezi 5 yokha kuti tipite tikaponye voti yathu. Choncho ayisetsa kuti voti yathu ayigule ndidzavotere mwa njira ina iliyonse potibwerera ndi bodza ngati mmene anabwera nalo mu 2020 mmene tidachita zija. Ndi achinyamata anzanga amayi ndi abambo tiyeni tisalole kugulitsa voti yathu mochipa chifukwa tikangochita mistake musipamba mungopanga mistake kamodzi ndi zaka zina 5 tikuvutika tili pa moto ndipo tidzakhala pa moto olawirawi kuposa ngatinso mmene mwina kumbuyo kumene tachoka. Amalawi ndife okonzeka kutenga voti yathu kavotera Dr. Lazarus Makafe Chakwera kuti ndithu tidzipitirirabe kugula thumba la chimanga 100,000 thumba limodzi. Amalawi ndi okonzeka kuti titenge voti yathu ife achinyamata kuti ifeyo tizilephera nkupanga omwe mabizinesi kumangoduka mawa kwagula mtengo wina tsiku lina kwagula mtengo wina. Ndife okonzeka Amalawi boma lopanda pokomera pena paliponse ku bizinesi aliyense kudandaula ogwira ntchito mboma onse kudandaula palibe china chilichonse chimene chikuyenda dziko muno. Amalawi ndi okonzeka ndithu kuti tingatenge voti yathu kavotera Dr. Lazarus Makafe Chakwera chipani cha Malawi Congress Party. Ine ndikudziwa kuti ayi sinu Amalawi onena kuti mungapange zimenezo chifukwa sinu Amalawi opusa. Sopano china chilichonse palibe china chilichonse chimene angatiuze fererolo chimene sanatiuze mchaka chija cha 2020 mmene ife tinatenga voti yathu kukasankha atosanansi. Anakamba zabwino zambirimbiri lerolo
kuti ndikufunseni kuti zabwino zija achinyamata amene mwamaliza maphunziro amene mwalembedwa zintchito ndinu mulipo anyamata angati? Mulipo anyamata angati? Kodi feteleza uja wa 4500 ankamutchula uja wa universal uja achakwera ankachita kumunyalirira uja, lero feteleza amene mukungula Malawi? Ngati simukungula ndi chifukwa chiti chimene mungatenge voti yanu kukavotera munthu wabodza, munthu wonama? Lero akuti yufisona zabodza zenizeni kuchoka chaka chimene cha mu 2020 mpaka kudzafika panopo 2025. Mwadziwa liti kuti achinyamata ndi anthu ofunikira kwambiri ku chitukuko cha dziko lino? Mwadziwa litiro kuti achinyamata ndi ofunikira kwambiri ku chitukuko cha dziko? Achinyamata amene akhala kusalidwa kuyambira mu 2020 mpaka kufikizana pa 2025, podziwa kuti chisankho chili pafupi, achinyamata ambiri alembetsa mdziko muno, ndiye muzibwera muzili yufisona. Yufisona yonse kumalephera konse kuyankha mafunso kumeneko, akakufunsani mafunso kumathawa mafunso. Palibe chimene achinyamata mwawachitira mdziko muno. Lero musabwere kumapita ku Nzuzu, ayi ku Blantyre, ayi kuti ayi yufisona zabodza achinyamata za copyright izi. Akuti kutsanzira mmene ankachitira achilima poma khala ndi achinyamata basi mapanga za chinyamata zija iya ife amfana organiza bo ndenawonso ati copyright. Nthawi zonse chinthu cha copyright chimakhala suti ncha original, chimakhala cholephera. Nchifukwa mukuona zikukhala zinthu zake zozoti nzolephera zoluka zopanda ntchito. Nthawi zonse za copyright kuti mwaona ndi advice awo omwe amanganya zimene akupanga amene anawasankha za copyright. Ari kupita m'misika makadya chimanga chotha, kupita m'misika makagula maungo ophika, kupita pakapanga ichi ati copyright zimene amapanga chilima. Akuti kutsanzira. Talemekeze Dr. Chilima, mzimu wawo uwuse mumtendere, chifukwa anayambitsa zinthu zimene enawa akuchita copyright mpaka na lero kumaganiza kunena kuti achinyamata chifukwa chokuti Chilima anali ndi achinyamata ambiri ndi atsatira iwowa, chifukwa chokuti atenga akupanga copyright zimene achilima ankachita kuti achinyamata atsatire. Sizingatheke. Inu si Chilima ndipo simungakhalenso Chilima. Sizingatheke ngakhale pang'ono. Mwadziwa liti kuti achinyamata ngofunikira? Achinyamata akhala kudya kuyambira 2020 muja mpaka nakufikizana pano opanda kusamalidwa china chilichonse. Lero mungamabwere mapulogalamu anabodzabodza yufisona makanamiza anthu ndalama tochepa mdziko muno, anthu akulira shuga kumakwera mtengo ngati kuti amachoka mayiko akunja olimidwa m'Malawi momuno. Zona mabizinesi akungokwera mtengo, anthu akuduka ndi awa mavenda akuchita zionetsero m'matawuni akulephera kusamala anthu mabanja awo. Katundu kukwera mtengo makauda mtengo wina tsiku na mtengo wina pansika ulephera kugulitsa. Anthu ambiri adukaduka mabizinesi awo. Ndi chiti chimene mungachirose mukamanena za ngongole feteleza wanife ndi ngongoleso imene ikuperekanso chipsinjo kwa Malawi, si ngongole yothandizanso ngakhale pang'ono. Ikanakhala ngati ngongole imene janja ulimi otsirira ndikanati mupanga za nzeru, kapena mukupitisa kumafamu akuluakulu mukafuna kulima mega famu achi ndikananena kuti mwina mwake mukupanga za nzeru. Lero mukupereka feteleza komanso anthu okumana ndi ng'amba yayikulu sanapindule. Lero zipereka chipsinjo chachikulu kwa Malawi amene munapasa muti ngongole feteleza wawo yemwe amene ankayembekeza kuti angule ndi makuponi, angule ndithu mochipa mtengo ndi ID yawo mochipa. Lero feteleza yemweja mukunzembaitsa kumpititsa kunifu anthu aja nkumatenga pa ngongole. Feteleza wawo yemwe amene nyumba ya malamulo munachita budget ndalama zambiri misonkho ya Malawi. Lero mukapangira business ndalama za uzoma. Nkumanena kuti yufisona mukuthandiza anthu, mukutenga feteleza, mukuthandiza chinyamata, ulimi kuyenda bwino. Siyani kunamiza Amalawi. Ndeni mafuwa ndi bwere ku nkhani ina imene a George Kasakula ndi anzawo a Hafiz Mvula ndi anzawo ena ali mpulogalamu yawo pa MBC Radio 1 amapita ndithu pa TV imene ndikumakayankhula ndithu pa radio pa Radio 1 imene amakayankhula nkhani zoyamikira achakwera.
makayankhula nkhani zoyamikira Chakwera kuzo kupolisha cholinga anthu akamamva basa atakope anthu mwauponda ng'o chifukwa chokuti songakhale MBC Radio 1 iyo anthu anasiya kuimvera kalekale ndiyopanda ntchito andiso pano zina zitimangokumana nazo tikakhala kuti mwina basi mwina sitinalipire maejeni enawo basi tibaonena ka MBC ndimene timakumana nzopepera ngati zimenezozo. So pano kumene kumayankhula nkhani kunena kuti atupere mulunzi akudandaula kuti akuopsezedwa kuti asaphatikizane ndi chipani cha MCP. Akuopsezedwa kuti ndi anthu sitikudziwa anthu ake ndi ndani kanga kuchipani kwawo kandi ndani kuti asaphatikane ndi chipani cha MCP. Sitikudziwa kunena kuti atupere mulunziwo amauza anthu kuti afuna kuphatikizana ndi chipani cha MCP. Nanga zingatheke bwanji ngati osakufuna kuphatikizana ndi chipani cha MCP. Anthu amauza kuti musayerekeze kwawo maopseza kuti asaphatikane ndi chipani cha asaphatikizane ndi chipani cha MCP asachita alliance. Ndeti mafuna ife tiauze anthu amene mukuti mukuopseza atupere kuti asaphatikane ndi chipani cha MCP. Inuyo ndimafuna ndikupempheni kuti asiyeni atupere mulunzi apite kumene akufuna apite akaphatikizane ndi chipani cha MCP icho chifukwa chokuti atupere mulunziwo ndikuti aona pa iwo okha osati chipani cha UDF ayi osati chipani cha UDF ngati iwo aona ngati munthu kuti awawo alamulira bwino 100% amalawi akusangalala amalawi akunjoya asiyeni apiteni nkuteka mwina nalonjezo kumene ku vice president mwasiye anyamuke apite chifukwa akapita kumene kusinde kuti amanga munkhosi chingwe onse wawatsatira kuti bwerani kuno ayi ena ndithu akwene koko apita ena atsala ena asiya chifukwa ena chiganizo chimenecho ndithu malingana ndi imene anenera enu ake kuti ena amayi akuwaopseza ena sapita nawo kumeneko chifukwa amalawi siokonzeka kulamulidwanso ndi chipani cha Malawi Congress pati padakali pano. Amalawi ndi okwiya kwambiri ndi chipani cha Congress ndi ulamuliro wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Choncho ngati nkupita kwanu inu atupere mulunzi kufuna kuti mufuna kupita kukaphatikizana ndi Achakwera mupitako kumeneko nokha inu akaza ndi banja lanu ndamene mwina mungathe kujamuka kupita kumeneko mwina pa zabwino zimene akulonjezani inuyo mwina muona kuti iwowo akulamulira bwino dziko lino china chilichonse mwina chili bwino inuyo pitaniko kumenekoko nokha so musaopseze iya chifukwa atupere mulunzi akaphatikizana ndi ku DPP kumene onse akufuna kuti atakhalako mtima wonse uli ku chipani cha Congress ndeti kuja kukagwirirwa ka ntchito adzigwira moka zitape adzigwira mosakhala bwino athaso kudzapangitsa kuti chipani imene cha DPP chidzaluze chifukwa choti mmenemo ayikamo munthu wina amene mgwirizano onse akufuna so kuchita zinthu kumafuna munthu ndithu akhale ndi ufulu ndi kusankha ndi kusangalatsidwa ndi kuchikonda chinthucho kuti achichite ndingati atupere mtima wawo ukuona ukumva kunena kuti ine wene ogwira naye ntchito mdziko la Malawi lino ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera asiyeni ndikuti mwina akuona kunena kuti amalawi akusangalala mdziko muno ndeti mwina akuona kunena kuchina chilichonse mwina chili bwinobwino kapena aya akuona zabwino zimene alonjezana anthu awiri kumbali kwawoko tsopano ukakhala munthu wina wanzeru umaona pamene pagwanzako iwe podutsa umalambalala mbali so mukanakhala ena anzeru atupere mukadaona kuti anzanu a UTM kuti zinakhala bwanji nanga mgwirizano wawo atapambana amapatsidwa ulemu kuti boma latenga onse mudzaona amanyoza kuti pajapa panalibepo nyali panalibepo muni so panali tambala ndi Achakwera kumakhala kunyozana mpana zidafika zijazonena kuti achilima kupita ndithu kapeka malemu chilima kapangitsa nsonkhano zoma onse mumtendere kunena kuti ngati mukudziwa kuti mgwirizano wathu anenani tibwererenso ku khoti chifukwa chakuti boma lathu linakhazikitsa pangodya ya mgwirizano chifukwa kuti tinatenga bomali ndi ngati mukuona mgwirizano wathu anenani tibwererenso ku khoti kuti tipirenso ku chisankho atamva zimenezi mpamene anthuwa anayamba tsopano kumunyengerera kuyamba kusiya mayankhulidwe osakhala bwino ndeti kunena kuti pamene pagwanzako iwe podutswa malambalala mbali ndi atupere mulunzi
kaya mukuona kuti inuyo mwina ndi munthu oti sizingadza kuchitikireni zimene anzanu ena zidachitikira, iyayi chitani ndithu chiganizo chimenecho. Ife tikufunirani ndithu kumeneko kupita kwabwino, chifukwa anthu sangakudzudzuleni kuti musapite musapherekane nchakuti makuopsezani ine musanapatse chiganizo choti mukupita. Ndi chitsimikizo chonena kuti mukupita, chifukwa ife tidaonera nthawi imeneyi mukupanga convention yanu mukuwayitana amene akukhala abwenzi anu kuti mukakhale nawo limodzi. Anthu anayankhula ngakhale ena amatsutsa, lero ndizi zapherezera kunena kuti ayi ndithu mawu amakoma akagonera. Lero ndizi kuti inu mbali yanu mtima wanu wonse uli kufuna kugwira ntchito limodzi ndi chipani cha MCP. Choncho tikufunirani zabwino zonse, zikomo kwambiri. Koma pomalizira penipeni timafuna tinene kunena kuti Amalawi ndithu chisankho chili pafupi, chisankho chili pafupi, antatsala ndi miyezi 5 yolimba bwino. Tiyeni tisakuopeke ndi zoyankhula za anthuwa. Ngati tikufuna kusintha zinthu mdziko muno tiye tivotereni chipani cha DPP, ndiye chipani chokhacho chimene chingatisintha Amalawi, chimene tingadzagule fetereza otsika mtengo, osati kumanyamuka kuno kwagula fetereza ku buchali ngati munthu wa misala, osati kuchoka kuno makagula fetereza ku famasi kugulitsa mankhwala ngati munthu wa khunyu. Ayi, DPP imadziwa kumalo kuyenera kwati gula fetereza ochipa mtengo kuti Amalawi akagule ochipa mtengo, kuti chokudya chikhale chokwanira pena paliponse. Zimene zidzapangitse kuti chimangaso chidzakhale pena paliponse, komanso chimangacho ndikumakhala chimanga chochipa mtengo, kuti aliyense azidzatha kumafikira kugula. Nzokhumudwitsa, nzomvetsa chisoni kuti salale ya anthu pano imangothera thumba limodzi la chimanga, nthawi zinanso thumba losakwana nanga munthu amene amakhala pa renti kulipirira ana asukulu. Ndiye wina ndikumakhala ndithu ndi ganizo kunena kuti boma ili libwererenso kuti voti yanga basi nditenga ndidzavotera ndikutasa simakafika ndi kungeresi. Ayi, ngati munthu atakhala kuganiza choncho ndi kuti mwina ndi chiwanda amene chamulowa mu mtima, kumene nkanakonda achinyamata. Tiyeni ndithu tivotere tsogolo lathu limene lingadzakhale labwino kwa ife, kuti tikamagwira ntchito kalandira 100,000 izikwanira kulipirira renti, kugula chakudya, komanso nkuona kuti moyo wathu ndikumayenda tsiku ndi tsiku. Okondedwa Amalawi anzanga, konse kumene muli, tsiku lali masana, tsiku la lero, tiyeni tonse tisafowoke, tiyeni titengeni voti yathu, tichisunge malo abwino chovotera chathu, ndipo oyenera kukasankha nthawi yokavota ikakwana ndi Profesa Arthur Peter Mutharika yekha basi, chifukwa ndi munthu yekhayo amene ali mdziko muno, ndikandidate yekhayo amene watsala, amene angadzachite zofuna Malawi, amene angadzapukute misonzi ya Malawi imene yakhala ikukha kuyambira mu 2020 muja mpaka nakufikiza na 2025. Sopono ngati enawo atakhala abweretse tizinthu tawo tokoma, dziwani kuti akufuna kugula voti yanu. Akakupasani ka 100,000 akugula voti yanuyo zaka 5, ndiye muwerengetse 100,000 zaka 5, ndiye kuti mukhala voti yanu ija mwayigulitsa mochipa. Sono ngati atakhala kuti kuti auza kaka makampani kuti achipisira katundu kapena apanga, ngati atakhala ndi njira zimenezo mokwizana ndi mawu amene anayankhula Moses Kunkuyo, ndiye tikunena kuti ngati atinena ngati amanena zona Moses Kunkuyo kunena kuti akuti boma likukonza njira kuti atsitse katundu nthawi yonse kuchoka mu 2020 kufikizana mpaka nale pano samatsitsa katundu bwa. Apa akutsitsa apapa ngati zitakhala atsitsa zinazo atama kuchitirani zabwino, cholinga kupusitseni Amalawi, cholinga chonena kuti msiptemba muno mukavotere. Munthu ochita zinthu zabwino samakupangira zinthu zabwino pofunanso kuti iwe nchitire zabwino. Ayi, munthu ochita zinthu zabwino amangochita kandi chitukuko amangochita pozindikira kuti dzikolo ndi lake. Munthu othandiza anthu amangothandiza, osati chifukwa chonena kuti ineyo nthawi yovota yatsala pafupi ndi akandivotera anthuwa ndachipisire katundu. Ayi, amangopanga. Ukanakhala ngati iwowo ndi otikonda ife, anene akatundu anchipise kuyambira mu 2020 muja mpaka napano bwezi tikumva kuti nzomveka. Koma nthawi yonse itakhala tikulira ndiye mupange mapologalamu, mutenge misonkho ya Amalawi yomweyo
kapena muzikayipereka m'makampani kaya kuti cholinga katundu muti atsikeko pang'ono mtengo, cholinga Amalawi ayambe kukondani tikuti mwalemba m'madzi sizingatheke, chifukwa m'Malawi muzindikira chinyamata anzathu kuti akugula voti yanu. Andikungochoka pamene pakadzangulengeza kuti chakwera ndi amene wapambana, dziwani kuti tidzakhala kulira ndi kukukuta mano ndipo sadzamvanso anthu amenewa. Lero akuoneka opusa chonchi, mbuyo monsemo timapanga zinthu analowoma mtima samayankha, amangokhala phe. Lero akumaoneka ngati anthu okumva, mukachita mademo thamangira konko, kuchita zinthu kuthamangira konko, chifukwa akudziwa kuti miyezi yatsala yochepa tikupita kuchisankho, nchifukwa akuoneka ngati opusa lero. Anthu amene wawa akuoneka ngati nkhosa lero masisita pamutuwa. Akadzangu kuti mwatenga voti yanu kuavota 2025 mudzaona ndithu akusanduka ng'ona, zimene zili ng'ona kaye zikusanduka mikango pamene zili mikango kaye, osamva china chilichonse, kuchita mademo kumangoka kumangani, kumangoka kuphani kumenekoko, chifukwa chonena kuti panopo tadzala zinthu zoyipa. Tiyeni china chilichonse chimene angachipangecho akupangira misonkho yake yathu, kandi ndalama kutipatsa ndi misonkho yathu. MCP sangasonkheko ndalama ndikumatipatsa ife anthu, tidziwe ndalama zathu zomwe, choncho akutenga zathu zomwe akutipatsa, tiyeni tidiyeni, koma voti yathu pokavotera tiye tikavotera Arthur Peter Mutharika. Zikomo kwambiri.